Ngerjain pesanan orang nih. Lagi jadi nih. Cair, cair. Eh, lu Lan. Dari mana? Ngapain itu? Sini ngerjain pesanan orang. Ya, akal-akal aja. Apa yang penting bocah pada jajan. Tahu di rumah ini. Ya alhamdulillah dah. Itu kopi lu. Ada yang kopi gua itu. Lu minum ya. Pengen mah uyup aja. Iya, uyup, uyup. Iya, udah makin naik Bukan lagi. kopi. Roti, Itu roti. Gua itu. Pengen mah ambil aja makan, comot. Enak itu roti. Iya, copot aja, copot. Lu minta ya. Pengen mah makan. Iya, udah makan. Lu rokok rokok siapa rokok? Rokok isep, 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 rokok isep baru beli tuh. Gua isep Baru ya. gua isep dua batang kali. Isep aja isep. Ya, Iya. jalan dah. Kita urusan ke sono kemarin namanya. Agak ada yang beres pisan urusan. Ya, kenapa jangan SB di rumah mana? Iya. Cuma enak banyak punya kebiasaan itu. Ya gua mah emang kagak sini kagak. Nah, kalau gitu gua urusan dulu ya, gua nyari urusan. Iya, kali-kali aja. Ntar mah di sono apa bae urusan yang ada. Iya. Udah ya. Gua balik dulu ini. Udah lain biar gua Ya, Assalamualaikum ya. usaha lu lancar dah. Uh-oh. Buset, kali itu bocah. Ya, kopi gua. Ya, rokok gua tinggal sebatang. Biasa lu daglok.